Tamaannatta inuunitsinni angusarissaarnissarput kissaatigisarunarparput. Angorusutattalu suugaluarnersut angunissaata tungaanut nukinnik aallerfigisinnaasatsinnik ilaanneeriarluta pisariaqartitsisarpugut. Inuit assigiinngeqigatta nukinnik aallerfiusinnaasut assigiinngittaqaat. Nalunngisatsitut inuit ilaasa aallaarneq, umiatsiamik angalaarneq, nunami arpanneq, assassorneq assigiinngitsorpassuillu nukinnik aallerfittut atortarpaat. Isiginnaartut tamassi tikilluaritsi. Uani aallakaatitassiami sammissavarput kalaaleqaterput ilisimaneqarluartoq inuiaqatigiinnut arlaatigut sunniuteqarluarsimasoq. Aallakaatitami uani sammissavarput kalaaleqaterput arlaanni nammineerluni suliniuteqarnikkut angusaqarluartarsimasoq. Sumulliuna nukissanik aallertartoq. Aallakaatitassiami uani pulaassavarput Nivi Olsen. Nivi 1985-imi Ilulissani inuuarpoq. Meeqqat atuarfiat naammassigamiuk Aasiannut GU-riarpoq. Aasianni GU-reerami maani Nuummi Ilisimatusarfimmi ilinnialerpoq. Tassanilu 2014-imi allagartartaarluni inuiaqatigilerinermut allaffissornermullu tunngasoq. Ilisimaneqartutut Nivi maannakkut ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuuvoq. Atagu allaffianut alakkalaariartigu. Anguniagarput pingaarneq ulluinnarni suliatsinni taavalu piffissami aggertumi anguniakkatsinni pingaarnerpaarpaajuvoq, meeqqat atuarfianni angusarineqartartut pitsanngorsassallutik. GUX-imut qaffasissusaa nammineerisaminik qaffattussaagami meeqqat atuarfianni meeqqatta piginnaasaat qaffatsingaatsiarutsigu. Nå, Nivi. Naalakkersuisuulluni qanippa? Unamminartorujussuuvoq. Immaqa oqaasii siulliusinnaavoq, piffissaq ullut arriitsuaraapput naalakkersuisuulluni. Imanna paasillugu soorlu ukioq ataaseq naalakkersuisooreerama allaanngivikkami ukiorparpassuit issiasimasunga. Suliassaqarnermut. Immaqa sukataarnarnermut assoroornarnermut taava piffissaq arriilisarami. Taamaattumik pikkunarpoq naalakkersuisuulluni. Uanga massakkut eqqarsartaasartunga ulapikkaanni ulloq sukkasoorujoq, piffissaq sukkasoorujoq. Kisianni naalakkersuisuulluni killormut. Taamaappoq. Uanga taava eqqarsaraluarama sapaatip akunneri sukkaannaq ingerlasarput. Sukkasoorujorujummik ingerlaannaq weekendeqqittarluta. Angummappiarnangalu misigillunga taamatut. Kisianni ukiut soorlu sivisunerusumik. Soorlu aatsaat ukioq ataaserpara taamaalinarluni. Nå, suliat amerlangaarmata taamatut eqqarsarnarsilluni naammassisarpassuit. Suu. Nå. Taamatut. Naalakkersuisuunermi takorluugariuaannarnikuuit meeraagallaravit? Naa. Uumasut nakorsanngorusuttarnikuuvunga. Aamma piluutinngorpit. Meeraanera tamaat uumasuuteqarpunga. Saaniluit, hamsterit, aalisakkat. Kisianni aamma qimmeqarnikuuvunga aamma. Kisianni aamma piluutinngorusnikuuvunga kingorna. Politikerinngornissara taanna ungasittorujuujuaannarnikuuvoq meeraaninni. Politikerinngornissara qanilliartuaarpara qanoq, ilinniartitsisuuninni. Kisianni atuaatigalunga ilinniartitsisuugama politikkimut isernissara eqqartortarnikuuara taassuma nalaani. Taava aappara isumasiornerani pingaartittorujorujuugamiuk meeqqat alliqqaalaarnissaat. Allisseeqqaarluni. Taavalu oqarnikuullunga imminut oqarfiginikuuara kandidatspecialera naammassinngikkukkit politikkimut isissannginnittunga. Nå, taava utaqqeqqaarnikuuat. Specialera naammassinissaa pingaartinnerpaasimavara tuaviuullugulu ingerlallugu. Oqimaappoq Taava aana tupinnartua specialera naammassigakku qaammatit sisamat qaangiummata qinersineq aallartippoq. Taava soorluli utaqqisimagaanga. Immaqalumi aasiit. Ulluinnarni qanoq ingerlasarpa? Ullaarnganiit tassami ullaakkut makinninni innarnissap tungaanut. Imaluunniit sulinippit iluani ulluinnarni? Apeqqutaasorujuuvoq piffissaq suna. Inatsisartut naapinneranni ulapittorujorujussuusarpunga. Soorlu imminut piffissaqarfiginanga. Taava Inatsisartut unikkallarneranni piffissaqarfiginerulertarpara naalakkersuisoqarfinni suliassat assigiinngitsut, isummat nutaat. Tassami anguniakkat nutaat. Taakku piffissaqarfiginerulertarpakka Inatsisartut avataanni. Inatsisartut ataatsimiinnerisa avataanni. Toqqaannartorujussuusarputit, anguniakkatit, isorisatit, suna tamaat toqqaannarlugu oqaatigisinnaasarpat, ersinngisaannarputit. Qanoq? Immaqa oqaatigisinnaavara, inuit soorlu suliffinni taanna sakkortunera ersittarpoq, aamma sakkortugineqartarpunga, kisianni qanigisamma tamarmik uniuinnasorisarpaat, immaqaluunniit tupattarput taamatut saqqummersinnaanera. Immaqaluunniit taamatut suleriatsinni taamatut ittuunera tupannarisarpaat. Una ulluinnarni illarasaartorujorujuuvunga. Taavalu sallaattoq. Taava aamma soorlu illortaaroqartarpoq Nivi kamassinnaanngilatit. Kamanni naluat. Immaqaluunniit qanoq kamattutit sakkukik. Soorlu taanna ilisarnaatigisorujorujuuara. Kisianni kamallaqqilaartukasiusimassuutit. Kisianni suliffinni qanoq anguniagaqarpasittumik taamatut oqariartuutikka uannut aamma tupannartarpoq ilaannikkut takullunga, assaa una arnaq sakkortorpasik. Taava suli imminut ilinniarujoorputit. Imminut ilinniartuaannarpunga ullut tamaasa aamma kukkusaqaanga. Ilaquttanut sunniutaa naalakkersuisuuninni ersarittorujorujuuvoq. Siullerpaarput aamma qinigaaqqaarnerma kingunerani kaffisoriartorluta inuppassuillu issialluta. Ernera qanoq isumaluummeriarami nukarleq ikuala. Ornikkaminga tununniillu toortaasallunga oqarluni, Inatsisartupalaarsoq. Tusaaqulluni. Illaarnartumik tiguneqarpoq soorlu inuit eqqanniittut illaatigivaa ila sukkalaartumik aamma oqarami. Inatsisartupalaarsuaq taamatuusassaaq. Taava soorunalimi sunniuteqarpoq. Kisianni aamma pinngitsuuivinnani ilaqutariinnitsinnut nukittorsaataavoq. Misilerarpugut immitsinnut. Kisianni sunniuteqarnera annikinnerpaaffissaaniitinniarsarivara. Kisianni aamma eqqaasittuaannavippunga imminut sooq uani issiavimmi issianerlunga. Annertoorujorujussuarmik nukigivara meeqqakka. Nunarput manna inuuffigisinnaaniassagamikku siunissami. Taava pitsanngorsarusullugu issiavunga. Ernitit taapinerullugit tamaaniipputit, tassami taama kinguaassatit. Tassami uannut pingaarnerpaarpaajuvoq meeqqakka inersimasunngorlutik nunartik nuannaralugu najussagaat. Taava nalunngilara taamaalluni aamma ernikka meerartaarumaartut. Uannut pingaartittorujorujuunikuuara meeqqakka ilinniagaqarnissaat. Immaqaluunniit inuiaqatigiinni nuannaarlutik inooqataanissaat imminnut pilersorlutik. Taava ila una anguniagariuaannarnikuuara meeqqat atuarfiat taama isikkoqartillugu. Meeqqakka qanorluunniit angusarissaartigigaluarunik avatangiisissaat qanoq isikkoqarpa. Meeqqatta affapajaavi ingerlaqqinneq ajorput meeqqat atuarfianni naammassigaangamik. Taannalu inuiaqatigiinnut akisoorujorujussuuvoq sutigut tamatigut. Taakku aaqqinngikkutsigit nunatsinni aningaasaqarneq siumut aallarnavianngilaq. Anguniagaraarput ukiut qulit ingerlaneranni 80 procentimut qaqissasoq. Tassa 80 procent ingerlaa. Ilinniaravit ilikkakkatit arlaatigut atorluarpagut massakkut? Ilaana. Kisianni toqqaannanngitsumik. Immaqa ilinniarninni ilikkakkama annerpaartarivaa disciplini. Tassa imminut piumaffigisinnaaneq. Taanna atornerpaarpaajuara. Imarisai ilaatigut atortarpakka. Kisianni soorunalumi aqqutigisimanngikkaluarukku taanna eqqarsarsinnaassuseq, nalilersuisinnaassuseq, itinerusumik taakkua pigilernikuuakka ilisimatusarfinni. Tassami ilinniarnera tamaat. Qanga timersortalerpit? Inuusuttuararsuullungali timersortalerpunga. Langrendimik. Langrend. Suu. Asiarnikuuit? Naa, pilersaarutigivara kisianni. Aa. Ukioq manna? Ukioq mannaanngitsoq, aappaagu immaqa. Taavami timersorneq illit timinneq qanoq sunniuteqartarpa? Tassa timersorneq pingaarneruleraluttuinnartarpoq soorlu massakkut atorfiga. Tiimerpassuit issianeq taavalu qarasarsorneq. Suliffiga iluatsissappat tunniussassaqassagumalu inunnut. Taava imminut paarisariaqarneq taanna pingaartorujuuvoq. Suliffik pitsaasumik ingerlassappat timi aamma iluarusitsinneqartariaqarpoq. Oqartoqartarpoq imminut paarinngikkaanni allanut aamma tunniussassat killeqartut. Taanna eqqaamaniarsarpara. Upperiviuk? Assorujussuaq. Malugisarpara aamma nammineq. Aa. Suu. Qanoq soorlu? Soorlu timersorsimatillunga suliffinnut friskiunerujussuullunga isertarpunga. Soorlu sukkanermik eqqarsarsinnaallunga. Iliuutsikka sukkanerullutik. Taavalu aamma eqqarsaatit nutaajunerujuit fantasersinnaanera siammartarami. Anersaakkummi soorlu qanoq sunniuteqartarpa? Eqqissisimanerujunngortarpunga. Qasusorujorujussuullunga timersoriaruma nukissaqarnanga. Nukiit kingulliit atorlugit. Allaanneq ajorami inakiit soorlu batteriit immersimasaq. Eqqumiilaartarpoq. Soorluli qasunerussagaluartunga timersoq. Kisianni anisarpunga tassa frisk. Nulimi aallarteqqissinnaallunga. Nukissanissuarlutit. Aamma ilaqutariinnerup iluani taamaappa? Suu. Ilaquttakkalu weekendini maannartarpugut. Meeqqagut nassarlugit. Kisianni timersornermut assorujuk iluaqutigisarpara soorlu aappara. Taanna pikkoriffeqarami timersornerup iluani. Taava imaat siunnersuisorujussuusarpoq. Aamma uninngavallaaleraangama aallartittarpaat. Aa. Tapersersoqatigiillusi. Suu. Taava uanga ilikkagaqarnikuuvunga ima motiverertissaguma tassa. Aa. Qiimmassarneqassaguma. Kaammattorneqassaguma. Kaammattorneqassaguma una iluaqutaanngilaq uannut. Nivi immaqa timersulaaruit. Taava imannak oqarfigineqartariaqarpunga una saperpat. Aatsaat taava. Sapinnginnera takutissavara. Suu. Taqqilaarit. Kamassaarneqartariaqalaartarama aallartinniaraangama. Qanoq? Ukua sakkukitsuminaa. Qanoq akulikitsigisumik timersortarpit? Ulapiffeerujussuanni unikaallattarpunga soorlu suliffinni ulaperujuleraangama. Kisianni sapinngisamik taamaakkaluartoq. Immaqa sapaatip akunneranut pingasoriarniarsarisarpunga. Aa. Fastimik styrketrænertarpunga marlunngornikkut. Taava kalenderera ammagaangat maannartarpunga. Aa. Tassami imaqanngilaaraangat. Taavalu sapaatip akunneranut pingasoriarlunga suliffinnut pisuttarpunga. 7 kilometer missaa. Ja. Qinngorpumik Nuuk. Sanigorsarnissaq anguniarlugu immaqaluunniit peqqissuunissaq. Tassami taanna takulaartarpara soorlu ilaanni piffissap ilaanni tarrara silillivallaarsimappat immaqaluunniit kiilora taava iliuuseqarfigisariaqalersimassavara taama. Kisianni inuuneriinnarpara. Taamatut oqaatigigaanni. Utaqqineq ajorpara puallarnissara immaqaluunniit. Kisianni soorunalimi soqutigivara isikkorilaarnissaq timikkut. Aamma aamma tamatta taama akkusullarpugut. Suu, aamma pressertilaartarpunga illuatungimmi. Qanorooq? Tassa. Uppatikkaavassaalerpinngooq. Ammalorneraakujulerlaartarpoq. Kisianni soorlu massakkut ingasanngitsoq. Sunerpa? Naammagisimaarinnittoriorput. Nuannerseqqasoq suna tamarmi. Yes, massakkut Nivikkunniippugut, Nivi angerlarsimaffianut pulaalaarpugut takuniarlugu Nivi angerlarsimaffimmini kinaanersoq. Inuttut naleqartitatit suuppat? Angerlarsimaffimmi. Siullertut angerlarsimaffik toqqissisimasoq naleqartittorujussuuara. Aamma angerlarsimaffik nammineq pilersitaq. Nammineq pigisaq pingaartittorujuuara. Nammineq una illoq, nammineq illorivarput. Taamatut nammineq angerlarsimaffittaarneq uatsinnut isumalerujorujuuvoq. Atorfeqarpunga qaffasissumik tassami sakkortuumik. Taava aamma nalunngittuaannarpara atorfiga atorfigiunnaaraluarukkuluunniit uanga una nammineq uagut illorivarput. Nammineq pilersileralugu. Aa. Isikkivinnik nuannarisaqartuusutit takuneqarsinnaavoq. Arlaatigut isikkivimmut tunngasunut sooruna isikkivik? Meeraallunga angerlarsimaffeqarpugut portusuumik isikkivilimmik. Taava immaqa ilisimanngikkaluakkannik ittuanisaartarsimavunga tassami. Isikkivik isumalerujuuvoq uani. Arlaanni allanngorarnera seqineq tarrilernera isiginnaarusaarlugu. Taava maanga Nuummut nuukkatta illutaaraluarpugut isikkiveqarpallaanngitsumik. Taava paasivarput qanoq isumaqartigisoq isikkivik. Taava kanani pisuttuarusaarluta nukannguarlu sissakkut una illu takugakku. Taava nukannguaq oqarfigivara, pinnga illoq illutaarissuarput siunissami. Taava nukannguaq oqarami, sinnattuaqivallaarnalli. Sinnattut soorlu qanormaa oqarfigigaanga. Angusinnaanngilarput. Mannaana millionærit illoqarfiat taamannaagunarpoq oqarfigivaanga. Soorlu inornartorujussuartut. Aa. Taava oqarfigivara nipangequllugu. Suliariniarlugu una suli. Sinnattukkavakarsarnik nipangeq. Taava imaattoq paasiniaapunga. Kia illorineraa. Taavalu inuttai attavigalugit. Taava presserilaarpunga taanna oqaluttuarissanngilara. Taava qaammatit pingasut qaangiummata illutaarpugut. Joo. Uangaana orkidee nuannarisarikka naasuni. Naasuutituarsuakka. Toqujuttorsuit. Toqunikkaarujuppoq kisianni aamma. Soorlu ajuallattarput. Igalaaq ammarsimagukku qiiammertillugu tamarmik nakkaassapput uku. Initoqaani nuussimagukku ajuallassaaq. Taava aamma oqaluuttarpakka. Soorlu una ila arnarpalukkami taava paniga taamalu taasa. Paninngooq. Paneqannginnama. Ai, uagulliasi uffa massaa imaattorput. Naasorsigatta orkidee. Taamaattoq toqunngisaannarpoq taamaattuuteqarmat. Aappara. Biilini akigatsigu. Biilini qimagatsigu. Kaffisarianngikkutta sunerpugut. Utileriallaratta qerisimasoq. Tassa toquvoq ila. Kisianni angutaatigut ammarsarami taaka suli pigivarput. Naaqqittarput kisianni. Kammalaatiga oqartarpoq, isernerinngut tamaasa nutaaqartartut illu. Soorlu nikitsilaarsimalluni. Taava una imaat. Nuannarisarikkaakku imaattut nassuit. Kalaalerpalulaartut. Taava soorlu una nassuk amernikuuara erneralu. Ameeqatit. Familie. Familiehygge. Taava soorlu una iinga isigigukku eqqarsassavara assut pikkunaak. Soorlu uumassuseqanngik. Asuli una sumi tamaaniittoq ilaa tigusinnarlugu. Læderimik. Mutiugami massakkut læder. Suminngaanniit? Imaattunik tassa aviisikujuttarama immaqaluunniit boligindretninginut malinnaallunga. Taava soorlu ullumikkut mutiupput læderit qisuillu natur, qisuinnaat soorlu makku. Taava malinnaakujuttarpunga. Taavami taamatut angerlarsimaffimmi suliaqaraangavit ilinnut qanoq sunniuteqartarpat? Eqqissisimaariusigut ilaa inummiit inummut assigiinngittarami. Taava uanga eqqissisimanarina ajorpara soorlu uninngaannaavillunga. Uninngaleraangama qarasara ingerlaarusaalertarpoq fantasi. Una susinnaavara, sinnattuaqiusallunga, taava piviusunngortinniarlunga suliarerusaarlunga eqqissisimanarisarpara. Soorlu politikkernanga sulinanga inerisitaqarlunga angerlarsimaffinni. Soorlu uanga nammineq, soorlu nammineq pilersinnikuullugu eqqissisimanarnerutittarakku angerlarsimaffiga ilisarisinnaallugu pisiaannaanngitsut soorlu ila pisiniarfimmi pisiassat kinaassuseqanngillat imminermini. Taava kinaassusinitsilaarlunga. Nuannarisarpara. Pingaartittorujorujuara eqqissisimanarinerpaarpaasarpara kisimiinneq. Aatsaat kisimiikkaangama pilersitsiortulertarpunga taama. Ikiussavak. Paarissava? Aa, paarilaarsinnaagukku. Soorlu nakkaassanngikkuit taava. Ilumut. Taava kisianni ila uani tattuutilaalerami ukununnga. Eqqarsaatinni najumminiaramiuk uuma. Sådan der. Taava tegnstiftimik aamma atorfissaqartitseriasaarpugut. Sanaatissavakkit nagu. Assornalaassooq. Nukissuaq. Nukissuaq. Taava eqqarsaatigivara una ila pikkunaalaaq taamatuinnaq soorlu susoqartilaarneruniarlugu. Taava soorlu ukua sumi tamaaniittunnguit ikittartut. Takorluuilaarutta taava taarsippat ila una teqeqqoq. Nuannerlisalaarniaraanni. Uanga taamatut eqqarsallaqqinngиннэрмут attornaveersaarpakka tamaava qaqinagakku. Taakku taava qulleqamikkaanni. Illulerissagaangama immaqaluunniit eqqissisimaavissagaangama immaqaluunniit pilluarnivik taanna naniniaraangakku. Taava iliuuserisartagara nipilersuut nuannarisara. Kalaalleqorkit appillugit nipituumik qitillunga. Qiterujuugarujuk. Tassa imaattoq. Igalaartarlunga kisianni aamma imaattoq kaavilaarlunga soorlu isigineqanngikkaangama. Natermi. Erinarsuulaarlunga taavalu qanorluunniit qitissinnaallunga. Breakdance-iuallaanngitsoq. Hip hop. Ingasarujunngilaq taanna kisianni soorlu lampaatanut qanikujuttut tamakku. Nå, aallakaatitassiaq tamaanga naanialissavarput. Qujanarujussuaq tamassi malinnaagassi eqqaamassavarsi nuannarisassi aalluttuaannassagassigit. Uagut Nivilu qitinniaratta takuss. Itiutissanani tarnersortuarluni tiguartiffigalugu. Qivitinnissanui. Sinnattunikkamimi qalipaatigikkami pilerinarsiartuaaq, ilimanarsiartuaaq, teqqanalissanani nuilartalerluni nipittoriartuannguaq, ersarissiartuaaq. Ilimanarsiartuaaq. Pilerinarsiartuaaq. Takkutilerlunimi pilerinarsivikkami mianersuutilerlugu neriuffigalugu sanngillitinnagumi eqqarsaatinikkami sinnattuinnaasorisara ungasissorisara tarnersuinnarani tutsiuttalerluni uummammiitilerlugu paarilluarlugu. Paarilluarlugu. Paarilluarlugu.